Kan fale hlarem in Pathian a thangṭhattu an dihlak cungah lunglawmnak tampi kan ngei. Hla le bia ti si Bawipa thangṭhatnak kan rat tikah hin kan thazaang bik cu Pathian hla le Pathian bia hi si. Nihin zongah kan fale mino pakua mission trip an kalnak ah an phanka in caan hman dingah nu le pa nih saduhthahnak kan ngeihpiak ko hna nain an va ba tuk i an phanh ni kha kan hmang kho rih lai lo an ti caah tu caan hi a thar in caan kan pek hna i presentation an tuahmi vialte kan hmuh tikah kanmah pumpak nih kan va kal lo nain kan fale nih zei bantuk hmunhma dah Pathian bia thawngṭha an phuan ve ti kha kan ṭhut hmun tein kan bih khawh tikah hin Pathian min thangṭhat lo in kan um kho lo. Pathian bia cu thlaici ṭha bantuk a si i thlaici ṭha cu kan vorh cangka a kho lo hmanh ah amah le a tikcu caan Bawipa nih caan a khiahpiakmi ah a kho tawnmi a si i an va kalmi zongah an phuanmi Pathian bia paohpaoh kha a khohtertu le a theipar a chuahtertu Bawipa a si lai caah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan rian cu amah ca rian ṭuan hi kan Khrihfabu zong mino zong kan dihlak kan i hmaithlakmi si caah nihin zongah Pathian bia kan i ruah hnga ding hi Bawipa nih rian a kan fial taktakmi tu thla kan i ceih hnga ding, kan i ruah hnga ding, kan i nunpi hnga ding cu midang ca nun ti hi zumtu nun a si. Cucu mission trip he presentation kan tuahmi he pehtlai in kan i ruah hna lai ti kha vun chim ka duh i Pathian sinah thla kan cam ta lai. Pathian kan Pa, nangmah velngeihnak thawngin atu caan zongah kan thlarau nunnak nih a herhmi na bia i ruah khawhnak le theih khawhnak caan ṭha na kan pek ṭhan caah na min kan in thangṭhat. Na fale na kan zangfah i Maw Bawipa kan Pathian na bia ngaih khawhnak nangmah biak le thangṭhat khawhnak zalong tein caan na kan pek lengmang mi cungah hin na sinah lawmnak bia kan chim. Na bia cu nangmah Thiang Thlarau bawmnak loin ahohmanh nih a fian khawh si lo. Nangmah Thiang Thlarau bawmnak loin Bawipa lei le dang nih a chim phuang kho lo. Nangmah kan in sawm ṭhan i caan tawi te na bia kan i ruahmi chungah a hramthok a donghnak tiang a chim phuangtu a kan bawmtu nangmah si ṭhan ko tiah nangmah sawm buin khamtu Bawipa Jesuh min in na sinah thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Kan i lawm tuk si ahcun Pathian bia relṭi dingin kan sawm hna i kan ṭhutnak zong kha kan caan sau pah i kan ṭhutnak zong kan kan ba lai caah Bawipa ṭihzahnak in kan dir lai i Pathian bia kan relṭi ding kan sawm hna. Pakhatnak ah Marka thawngṭha a ngan pahra a changchang in kan vun rel te lai. 45 Efesa a ngan panga a hme pakhat le pahnih Galati cakuat a ngan paruk a hme pakua le pahra kha hmunkhat te ah kan vun rel hna lai. Rel hna usih. Zeicahtiah mi pa hmanh hi rianṭuan piakmi si awkah ka rat ṭung lo. Midang rian ṭuanpiaktu si awkah le mi tampi ṭiannak caah nunnak pek awkah pei ka rat cu tiah a ti hna. Cun kan vun pe lai Efesa ngan panga. Nannih cu Pathian dawtmi fa nan si cang caah amah bantuk si kha i zuam u. Khrih nih a kan dawt i a nunnak kha kan caah a pek bantukin kannih zong kan nunnak cu dawtnak nih a uk ve awk a si. Khrih nih kan ca i a pekmi a nunnak cu Pathian duhmi raithawinak le pekchanhmi rimhmui a si. Galati cakuat ngan paruk kan peh lai. Cucaah ṭhatnak tuah kha ba hlah u sih. Kan ngol lo ahcun a theitlai kan zun caan kha a phan ve ko lai. Cucaah a caan kan ngeih fate mi cung ṭhatnak tuah kha i zuam u si law zumnak lei i kan rualchan. a sami hna cungah khan i zuam khun hna u sih. Cathiang kan relmi a reltu kan dihlak caah Bawipa nih a thar in thluachuah pe ko seh. Kan ṭhu hna lai. Kan chim cia bantukin atu thla kan tlangtar cu midang caah nun ti hi a si. Midang caah nungmi hi zumlotu zong hi minung tampi an um caah cuka ahcun tutan tlangtar in vun vun chim ṭhan ka duhmi cu zumtu nun cu midang ca nun hi a si. Zumtu nun timi te kha zeitik hmanh ah kan philh lo ding caah khan vun ten ta ka duhmi a si. Atu caan ah next te kha zangfahnak tein vawlei mifim hna nih hin zeitindah midang ca nun hi an chim timi kha hitihin kan hmu i Albert Einstein nih hin zeitindah ti ti ahcun a life lived for others is a life worthwhile a ti. Cucu a chim duhmi cu zeidah si ti ahcun midang caah nun hi nun man a ngei bikmi an si ko ti hi si. Bawipa nih hin a mi le fa hna zumtu hi amah bantukin nun man ngeimi si ding ah hin a kan thim i a kan kawhmi kan si. Vawlei mifim hna hmanh nih cucun an ti si ahcun zumtu kan caah cun kan nun hnawhchanmi hi midang ca nun hi a rak sinak kha a langhter. Cun Buddha nih hin Buddha nih if you light a lamp for someone else it will also brighten your path a ti. Cucu kanmah holh in midang caah mei na van piakmi hna nih khan nangmah na lam zong kha a ceuter ve ko ee a ti. Cucaah cun midang ca nun timi hi kanmah caah hin Bawipa nih hin thluachuah a pek ve ti kha hika hmun zong ah hin Buddha lei in an Pathian a simi hika hin anmah zong nih hin hitihin anmah nih cawnpiak nih an theology nih a chim ve i kanmah zumtu chinchin zong nih hin zeitluk in dah midang ca nun hi taksa mi vawlei mi hmanh nih zeitluk in a rak sunlawi timi kha an ti ahcun kanmah zumtu hna chinchin nih cun Baibal nih hin zumtu kan nun hnawhchan hi midang ca nun a rak si kha hika hmun ah hin a thar in vun, vun langhter ka duh i kan Bawipa Jesuh bia ka vun langhter ta lai i kan Bawipa Jesuh nih cun Matthai thawngṭha ngan panga a hme 14 15 ah kan hmuhmi cu nang nannih cu vawlei ceunak nan si. Ceunak cu ceunak meiinn cu ahohmanh nih sa, sei an khuh kel lo ee a ti. Ahohmanh nih basket kha an khuh bal lo. Hika meiinn chiahnak cabuai cung te ah hin an chiah i cuticun innchung vialte a ummi kha an caah khan ceunak a pek ee a ti. Cu bantuk cun nannih zong hi midang caah a ceu ve ding nan si ti kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih a chim ve mi si. Midang ca nun hi Bawipa nih hin a hmuitinh taktakmi a rak si. Midang ca nun ruangah vailam ah a thi. Bawipa kan Bawipa Jesuh vawlei in hika van in vawlei ah a rat hnawhchannak cu midang ca a si. Ti hi vawlei mifim an bia le kan Baibal bia kan Bawipa Jesuh Khrih bia he pehpar in vun chim ka duh i kan bitlang fianternak ding caah nan ṭhut hmun in rak ka bawm ve u law midang timi hi a si ahcun fiannak te vun tuah ta vun tuah ṭi ta hna u si law zeidah midang hi a si? Midang kan ti tikah hin hitihin ka vun ṭial i keimah tel loin mi vialte hi midang an si. Ka nupi hmanh hi pumkhat nu le va cu pumkhat an si ti si nain ka nupi hmanh hi ka caah midang si. Ka fale zong hi ka caah midang a si. Ka chungkhar zong hi ka caah midang a si. Ka Khrihfabu ka chung kan chungtel hawi vialte BBC chungkhar zong hi nangmah keimah tel loin a tangmi vialte hi kan tlangtar chungah midang tiah a timi a si. Kan Khrihfabu leng i vawleicung mi vialte he kan tlawnlennak ah kan rianṭuannak zongah minung hi midang he a ummi kan si. Cucaah cun kan ṭhut hmun in kan tlangtar kan ruah tikah keimah le midang pehtlaihnak zeitluk in dah Baibal nih a biapi tuk in a ruah i zeitluk in dah Jesuh Khrih nih hin biapi tuk in a ruah timi kha nan ṭhut hmun in ruat u law. Zumtu hna kan mission field hi a tlangpi cun midang ah thlahmi kan si. Midang ah thlahmi kan si i kan tlangtar hi zeitluk in dah a thuh in a kaumi tlangtar a si kha nihin ah a sawsawh in ruah loin Pathian bia in thuk ngai tein pemnak fiannak kan ngeih khawh nakhnga thlacamnak he atu thla zong atu caan thengmang zong Bawipa Thiang Thlarau bawmnak hal ko hna u si ti kha vun sawm kan duhmi hna si. Next ah kan zoh si ahcun Hika khi outline pathum pali kan ngeih ka vun ngei i a caan kan ngeih chung te ah chim khawhnak kan chim duh lo le kan chim khawh tawk chim kan i zuam lai. Pakhatnak ah kan tlangtar cu midang ca i nun cu a nung in pekchanmi raithawinak bantuk a si. Midang ca nun ti tikah hin a pakhatnak ah hin zeidah si? A nung in pekchanmi raithawinak bantuk a si. Kan tlangtar kan cang thim pakhatnak ah khan Marka thawngṭha ngan pahra a hme 45 ah zeicahtiah mi fapa hmanh hi rianṭuan piak mi si awkah ka rat ṭung lo. Midang rianṭuan piaktu si awkah pei ka rat cu pakhatnak. Cucaah Jesuh Khrih nih hika kan cang thim ah hin Jesuh Khrih a ṭuanvo hi fiang tein pahnih a kem i a pakhatnak a chimmi cu mi vialte caah vailam ah kan caah Bawipa Pathian nih a fapa ngeihchunte do a tlami tuufa amah lawnglawng nih midang ca i tlannak a ngei khawhmi a si caah raithawinak vailam cungah a nunnak a thisen raithawinak vailam cross cungah a chiah hlan ah a rian hi kei cu mi nih rianṭuan piakmi si awkah le mi hmai ah bawi bantuk saya bantukin lar ngai in kha midang caah keimah le midang pehtlaihnak kha Jesuh nih zeitindah dirhmun si ti kha mu zei mi rianṭuan piak mi nih rianṭuan piak mi si awkah ka rat ṭung lo midang an rian ṭuanpiaktu dingah pei ka rat cu ti kha Jesuh Khrih nih hika hmun ah fiang tein a chim. A pahnihnak ah a chimmi cu a vun pehmi cu cun mi tampi tlanhnak ding caah ka nunnak pek awkah ka ra tiah a ti. Cucaah cun hika ah hin Jesuh Khrih nih hin vawlei ah a rat hnawhchan hi rian pahnih in a kem i a rianpi pahnih a um i cucu pakhatnak midang ca nun, a pahnihnak midang mi vialte sualnak tlanh dingah a ra. Sihmanhsehlaw Hika Efesa cakuat a ngan panga kan kan cang thim kha kan vun rel ṭhan si ahcun nannih tu cu Pathian dawtmi fa nan si caah amah bantukin si i zuam u. Cun Khrih nih a kan dawt i a nunnak kha kan caah a pek bantukin nannih zong zei a ti dawtnak nih in uk ve hna seh. Hallelujah. Dawtnak ngei ding ah hin Cu dawtnak cu midang ca hman ding a rak si. Hika hin a tawi tein fian ding ah hi Baibal te hi vun tuah ka duhmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih a rianpi cu Midang caah nun pakhat, a pahnihnak ah midang tlanhnak caah raithawinak vailam ah tuah. Sihmanhsehlaw kannih a zumtu vialte cu midang caah thi dingah tuanvo a kan pek lo. Midang ca nun ding ca tu ah hin tuanvo a kan pek i cu nun khawhnak ding caah biapi taktakmi cu dawtnak nih in uk hna seh. Hallelujah. Dawtnak nih in uk hna seh ti a si. Dawtnak timi hi kan chim zungzal nain nangmah lawngpi khan na umnak ah dawtnak na hmang kho hnga maw? Dawtnak hmannak cu midang caah Bawipa nih a kan pekmi a si. Cucaah cun na ceunak cu sei basket kha khu ding si lo. Cu ve bantukin Bawipa nih zumtu hna a kan pekmi number one midang ca nunnak ding i a kan pekmi a lianngan tukmi cu dawtnak a si. Cu dawtnak cu sei khu ding ah rak si lo. Nangmah te um ko i na lung chungah chiah peng kha rak si lo. Cu dawtnak cu midang ca hman ding a rak si. Midang ca hman ding a rak si caah hika Efesa cakuat ah Paul nih fiang tein a tumi cu more to be like him, amah mui lo chin lengmang ding ah Bawipa nih an kawh hna. Cun amah nih kan dawt bantukin nannih zong dawtnak nih in uk ko hna seh ti hi hika hmun ah hin a ṭialmi a si. Cucaah cun kan outline pakhat te midang ca nun cu a nungmi pekchanmi raithawinak bantuk a si. Ha kan bia a vun fiang ngai lai tiah zumhnak ngeimi cu a thi in pekchanmi raithawinak cu kan Bawipa Jesuh Khrih lawnglawng nih a tuah kho. Kannih tuanvo kan pekmi cu a nung in pekchanmi raithawinak si dingah hika ah hin kan tlangtar pakhatnak ah cun a si i cucu midang ca a si. Midang ca a si. Hika Rom cakuat a ngan 12 chungah kan hmuhmi a si i hika khi Rom cakuat 12 pakhat le pahnih ah kan hmuhmi cu ka u le ka nau hna tiin Paul nih a bia thawk. Ka u le ka nau hna, hika hin ka vun rel si ahcun cucaah ka u le ka nau hna, Pathian nih a kan zangfahnak a nganmi ruangah hin Pathian sinah a nung in pekchanmi raithawinak bantukin i pe tuah u. A rian caah aa pumpemi le cohlan awk tlakmi si tuah u. Cucu biaknak taktak Pathian nan pek awk a simi biaknak cu a si. Cathiang kan relmi Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Cucaah cun ka u le ka nau hna tiah a vun thawk tikah cucaah pastor hna a ti lo hi. Cucaah evangelist hna a ti lo hi. Cucaah missionary hna a ti lo. Cucaah midang ca nunnak ding ca hin hika hin a nungmi raithawinak bantukin a fialmi hi zumtu vialte kan si. Hika ummi hi midang caah nunnak hman i kanmah nih Bawipa nih hin nan dihlak hi Bawipa rian a ṭuan khomi lawngte nan si. Cu Bawipa rian nan dihlak in aa ruang te nan ṭuan khawhnak cu thawngṭha chim lawng si lo hi. Nun in midang caah a rian ṭuan ve ding hi Bawipa nih a kan fial. Cucu a nungmi raithawinak timi cu si. Cucaah cun nihin ah hin Bawipa nih high calling rian ngan lian ngan a kan pekmi hi thawngṭha chimmi vawlei khuaza kip ah kal i thawngṭha chim a si. Evangelist zong si, missionary zong si, pastor zong si. Sihmanhsehlaw auchi Kawl holh in auchi lut ti si. Nihin kan Khrihfabu society kan zoh tikah high calling ah khan kan phan rih lomi kha a cung in a zuang i nunnak in thawngṭha a chim lo pi in thawngṭha aupi in a kalmi Khrihfa tam tuk kan um tikah nihin ah Bawipa nih a kan duhpi tluk in Khrihfa nun hmual a ngei lo kha vawlei ah fiang tein a lang. Cucaah cun tuzan tu caan ah hin mission trip a kalmi nih presentation an tuahmi vialte kha nihin nan high calling Bawipa nih midang ca nunnak ah a kan pekmi a maru a si. Sihmanhsehlaw tu caan ah chim ka duhmi cu thawngṭha aupi nak kha kan chia rih lai i kan dihlak in kan ṭuan khawhmi hi thawngṭha aupi a si lem lai lo. Kan dihlak in Bawipa nih a nungmi raithawinak bantukin kan nun hi more to be like him. Khrih a mui keng chin lengmang a ṭhangmi zumtu kan si khawhnak ding caah midang he kan i pehtlaihnak ah hin a rak biapi tuk. Cucaah cun cucu a nungmi raithawinak timi midang nun cu midang ca nun cu a nungmi raithawinak a si. Ti hi hika hika tiah tlawmpal tein fianter ka duhmi a si. Raithawinak timi hi kan zoh si ahcun zei khi dah raithawinak a si? Zei khi dah raithawinak a si ti kha vun langhter ka duh i cu ka ka vun chim hlan te ah hin va tlawmpal vun fianter rih ka duhmi cu midang timi ah hin a pahnihnak ah vun fianter ka duhmi cu midang ca nun timi biafang he aa ralkahmi bia zeidah si nan ṭhut hmun khin ruat tuah u. Midang ca nun timi he opposite word biafang cu zeidah si ti ahcun midang he aa ralkahmi cu keimah. Midang ca nun he aa ralkahmi cu keimah caah nun. Phundang in kan chim ahcun mah zawn ruahnak. Cu mah zawn ruahnak in nun hi zumtu nun si loin taksa nun a rak si. Kan kokek nih a chuahpimi nun a rak si. Cucaah cun midang ca nun kan i thawk rih lo ahcun kei hi zumtu nun si rih loin kokek nun ka nun hlun taksa nun in a nung rihmi ka si ti kha fiang tein kan i cheknak ah Pathian bia in atu caan ah hin ruahṭi hna usih ti ka duhmi a si. Nihin ah hin caan tampi na nunnak ah nifa na nunnak ah kan chungkhar kan fale kan nupi le kan i pehtlaihnak ah zumtu hawi hna he kan i pehtlaihnak ah kan rianṭuan hawi hna he kan i pehtlaihnak ah i check law zungzal in hi na nunnak ah hin a ra zungzalmi cu na pawcawmnak rian na kawl ah phaisa na kawl ah a ra zungzalmi cu mah ca i zoh si. Mah ca i zoh si. Cucaah cun Jesuh Khrih nih zeitindah ti ti ahcun ahohmanh keimah zulh a ka duhmi cu mah zawn ruahnak kha a kaltak hmasa lai i a vailamtahnak kha aa put lai. Kha raithawinak timi le vailamtah timi hi aa khatmi a si. Raithawinak kan Bawipa Jesuh Khrih nih vailam ah a nun in a kan pekmi raithawinak le kannih nih a nung in pekchanmi raithawinak kan sinak hi vailam cross he aa khatmi a si. Cucaah cun cross sullam cu cucu cucu a si. Atonement of Christ timi Bawipa nih kan aiawh i a kan tlannak, a thihnak, a sullam taktak cu Jesuh Khrih a kan tlannak aa dawh tuknak a maru cu midang ca theihngal lomi zeitluk in a sual a palhmi kan si zongah dawtnak thinlung he kan ca i midang ca i a nunnak a hlohnak kha a rak si. Cucaah kan fianter kan duhmi cu raithawinak timi hi a ngaingai ti ahcun mah nun i sung a si. Mah nun i sungh lawnglawng ah midang ca nun khawh a rak si. Caan tampi ka nunnak ah midang nakin keimah ka caah kaa ruah peng chung khi thla kan cam rih a hau. Nifa na nunnak zongah ka nunnak zongah i check u law caan tampi hi zawn ah hin kan tlu lengmang. Kan tlu lengmang sihmanhsehlaw more to be like him kan hnu zarh kan cawnmi vialte ah hin hi i thlennak timi Bawipa nun nun thar kan ngeihnak hnga ding caah hin slow process duhsah tein i thlen nun a rak si ti kha kan cawng cang. Cucaah nihin ah hin kan nun hi hi zawn te ah hin kan tang peng i a hramthawk in Khrihfa nun in karhlan ṭhan ding ah tu thla zong ah hin kan revival cawnnak zongah kan cang thim kha kan cawnmi vialte kha a hramthawk in a dong tiang kha midang ca nun a si. Bawipa nih zei ruangah dah nun tharnak caah hnipuan thar a kan pek ti kha next ah kan kal te lai. Tampi kan cawng cang caah mah kha cu cu vialte cu midang ca rak si. Midang ca rak si. Veikhat cu Veikhat cu kanmah Thantlang peng lei kha cawnpiaktu pakhat a si, evangelist bia an hal. Zei ruangah dah Adam hi Bawipa nih a ser hmasami Adam hi dum chungah hin taklawngpi in a um hnga tiah an hal. An halmi cu a lehmi hna cu Hitihin a ti. Amah lawng a ummi cu hnipuan cu a herh lo hme cu. Khatalei cu a hmaan ngaimi lo ti. Mah lawng um ah khin chan tampi cu hnipuan ṭha kan herh maw? Ar inn ah lo ah a ummi khi zeitik hmanh ah sut le necktie he an i tuah lai lo. Midang he kan um tikah keimah zong ka ngeihchun a ṭha bik in nan hmaika kaa thuam hi keimah ka caah si lo. Kan thuam a ṭhami hi mah caah si loin midang ca rak si. Cucaah cun Pathian nih nunnak thar i thuam thar a kan pekmi hi midang ca hman awkah a kan pekmi thuam a si. Cu thuam cu kan hnu zarh ah khan cawnpiaknak ah kan cawng i Kolosa ngan pathum chungah khan fiang tein kan hmu i pathum 12 13 ka rel rih ahcun remind vun tuah ta u si law cucaah Khrih Cucaah mi zawnruahnak, zangfahnak, toidornak, nemnak, lungsaunak kha i ai u law ngai ngaihthiamnak in pakhat le pakhat i bawm u. Khrih nih an ngaihthiam hna bantukin nanmah pakhat le pakhat i ngaithiam u. A cungah kan tlangtar kha a cung te ah Kolosa ngan pathum a hme pakua pahra kan relmi cu nan nun hlun kha i phoi u. Nunnak thar, thuam thar kha i hruk u. Cucu Bawipa nih kan pekmi nunnak thar kha si i amah muikeng chin lengmang in a thar chuah lengmang ding kha a si ti kha kan chimmi a si. Cucaah cun hi thuam Bawipa nih zumtu thuam a kan pek hnawhchanmi hi midang ca kan i thuam awk si. Midang ca kan i thuam awk si timi kha outline pahnihnak ah midang ca nun cu nunnak thar Khrih nunzia in i thuamh a si ti kha hika ah fiang tein kan hmuhmi si. Cucaah cun hi, hi zawn te ah hin hi bantuk tein Khrih thuam nifatin tein kan i thuam khawhnak ding ca hin a biapi taktakmi cu kan chim zungzal bantukin Pathian bia in nifatin te Bawipa bia in thazaang kan lak lengmang a hau i Pathian sinah bawmhalnak thlacamnak he kan ṭan a hau zungzalmi a si. Nihin ah kan kan tlang tu thla kan tlangtar pakhat atu i ka chimmi kha a bianabia Bawipa nih an ngaihthiam hna bantukin nanmah pakhat le pakhat i ngaihthiam u timi kha tuzing rian kaa thawh lai ah kan devotion te kha zumtu kan caah cun Bawipa bia in ni caan kan hman tikah a pakhatnak zeidang kan tuah hlan ah thla kan cam tikah Pathian bia hi a tawite tal cu Bawipa bia kan thazang caah kan rel hau cucu devotion si. Bawipa sinah tawite kan rel ta lai i cun nikhat chung caah hi bia hi kan i nunpinak hnga ding ca hin cucu practical hmannak a si. A tawite mi cu Tuzing ah ni devotion caah a tawite Baibal na thimmi cu atu Kolosa ngan 3:12 hi siseh law Bawipa nih a kan ngaihthiam an ngaihthiam hna bantukin nannih pakhat le pakhat i ngaihthiam u timi kha kan rel le thla kan cam i rian ah kan kal. Cu te cu chun nitlak te kan ruah ṭhan ni Bawipa bia kha kan ruah ṭhan le kan kan lung chungin kan rel ṭhan lengmang si ahcun cu lio caan ah kan ṭuan hawi hna zong nih a hmaan lopi in sual an kan puh i kan thin an kan hunter zongah a ra dingmi cu Bawipa bia in kan teinak hnga ding cu Bawipa nih a kan ngaihthiam bantukin nannih pakhat le pakhat i ngaihthiam u timi nih cu pa midang caah nunnak ka hmang kho i kaa khat man hol lo tein lehrulnak um lo tein a caah nunnak ka hmanmi cu dai tein ka ngaihthiam khawh kha si. Cucaah cun cucu midang caah nun a si. Thawngṭha na chim lo zongah cu nih cun nan sin i problem a simi mei al hnga ding le kanmah kan ngun tiang a kang hnga ding i lehrulnak vialte kha cu nih cun a daihter. Cucaah cun Pathian bia hi nifa kan nunnak ah tampi kan rel lo zongah pakhat te hi nifa ka nunnak ah nihin ah zei nih dah kan nun he sersiam lai i nunnak thar in nihin ah ka kar hlan khawhnak hnga ding caah tiah khi te cu kan i nunpi ding kha a rak biapi taktak. Sam a ngan pakhat a hme pahnih ah kan hmuhmi cu zeitindah ti ti ahcun an i lawmnak cu Bawipa bia tu ah khan a si i cu bia cu chun zan in an ruat. Chun zan in an ruat. Cucaah cun annih cu tivakam i a khomi thingkung bantukin a caan hman tein an thei a tlai i an hnah a uai bal lo ee a ti. Cucu zumtu nun a si. Bawipa nih a kan duhpimi cu zumtu cu zumtu nun a si. Pathian bia in chun zan in kan relmi na can tein nikhat chungah kan karhlannak ah cute cu kan ruah peng awkah pakhat tal cu chuncaw kan i rawn bantukin pakhat tal i rawn u sih. Cucu Bawipa nih kan hriam caah hman. Cu nih cun tiva kam i a khomi thingkung bantukin kan nun hi a sersiam lai. Cucu midang ca nun lawng si loin midang ca mei na van tikah nangmah na lam zong kha cu na van piakmi hna nih cun na lam zong kha ceuter ve ti bantukin midang kha dai tein problem chuah lo tein kan ngaihthiam tikah amah zong lungdai tein rian a ṭuan ve. Cu nih cun kanmah kan lungthin ah dainak a ser, hnangamnak a ser. Cu tikah cun nizan nakin kan nun caan hi Bawipa Khrih mui loin kar a hlangmi dotdot tein kar kan hlan khawhnak cu cucu si. Cucaah cun midang ca nun hi Khrih nun ziaza in i thuam a si. Khrih cu misual mi hmanh nih khi tluk in an nehsawh i aa in ko kha ruat hmanh u. Jesuh Khrih dirhmun hi sining law a har taktakmi cu midung, midang vialte tlanh hlan ah misual mi amah anmah kham awkah an nunnak pek awkah a rat hnawhmi hna misual hna nih Jesuh Khrih kha cawnpiak dingah le soisel dingah an dir i herchet ti an chim ve tikah anmah an dirhmun ah dir i a leh hna lo ka kat hmanh a leh hna lo. Vailam cungah thlai tiang zongah misual mi nih an nehsawh i zawmtainak bia an chim. Kaa khat hmanh ka leh hna lo. Cu kaa khat hmanh a leh lomi kha midang ca nun a hmaanmi Jesuh nunzia cu a si. Kha lio ah khan thawngṭha kaa khat hmanh a chim lo. Cucaah cun nang le kei cu midang ca nunnak pek awkah Khrih nih ṭuanvo rian a kan fial lo. A kan fialmi cu kan pawngkam midang hna kha kan nun in Khrih nunzia keng i a rian ṭuan ve tikah a hnu hnu ahcun na leh lo bu hmanh in Bawipa nih rian a ṭuan lai i na hawikom ṭha bik le an bawmtu ṭha bik ah a ser kho. Bawipa dawtmi fa ah a ser kho. Cucaah cun zumtu kan dihlak a ruang tein Bawipa nih rian a kan fialmi cu aa khahmi cu midang ca nun a si. Midang ca nun a si. Chan tampi kan mah zawn kan i ruah ruang kan kaw thinhunnak ra cu anmah te hna nih hin an hei ka ti ve mu. Mah hngal lo timi biak hi taksa nun in a rami si. Keimah timi nun in a rami si. Cu lio te ah khan midang caah nunnak ka hman khawh lo caan a rak si. Cucaah cun zumtu u le nau hna, kan Khrihfabu zong Khrih nun lei ah kal hlang hna usih ti hi atu kum kan hmuitinh a si. Atu kum kan hmuitinh a si. Kan hnuzarh kan cawnmi vialte kha Khrih nun zia cu midang ca nun a sinak kha fiang tein kan hmuh. Cucaah cun kan nunnak i check usih law mah ca nunnak a ra zungzalmi khi Pathian bia in tei khaw i zuam usih law midang ca Bawipa rak ka hmang ve ko. Hawi bantukin ramdang va chuah e thawngṭha a chim khomi ka si lo hi. Ka nun tal in Bawipa rian ṭuan ve ning ti hi nihin ah hin kan i nunpimi Pathian bia nih a kan cawnpiakmi a si ti kha vun langhter ka duhmi a si. Kan caan kal thluahmah caah kan kal lai. Cun Outline pahnihnak ah vun chim ka duhmi cu midang ca nun ding ca hin kan tlamtling hmasa a hau lo. Tampi kan ngeih hmasa a hau lo. Zumtu ah puitling si hmasa a hau lo. Na sining te khan Bawipa nih a rian ṭuan awkah midang ca midang rian ṭuan awkah Bawipa nih hin a kan thim. Cucaah cun cucu Johan a ngan paruk a hme pariat le pakua ah kan hmuhmi cu zeidah si ti ahcun a ca ka vun rel ti lai lo a tuanbia nan theih zungzalmi a si. Minung thong nga kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih minung thong nga kha changreu tlang nga le nga pahnih in rawl midang vialte zawn a ruat zungzal i midang ca nung zungzal tu Bawipa Jesuh nih a focus zungzal mi cu midang si. Cu ahcun nangmah le keimah zong kan i tel. Cu tikah hi vialte hna hi paṭam in an um ṭung ti kha a zultu hna sinah a chim. Philip thengmang kha a au i Philip hi hna hi rawl pe hna. Cu tikah cucu a tangah bracket chungah Pathian bia kan hmumi cu Philip thengmang cu cun a timi cu Philip kha a nunnak hneksak a duh caah a si. Philip nih a vun lehmi cu Bawipa, hi zat minung pi khim lak in ei ding caah hin khuazei ah dah rawl cu kan lak lai? Phaisa zahnih zahnih hman in ngei u si law va caw ning law tlawm te lawng a daih hna lai ee tiah a leh. Bawipa Jesuh nih a ngaih ko. Philip lungthin kha a hneksak caah a si. Cu lio caan ah lamkaltu a si vemi Andrew nih Peter naupa Andrew nih a timi cu ngakchia pa te a chuncaw kha changreu panga le nga pahnih kha a lak i Bawipa kut ah rak pek. A tlawm tuk ti cu Andrew nih a chim chihmi cu Bawipa hi te hi na kut ah ka rak put i hi vialte minung caah cun san cu a va tlai hnga lo sihmanhsehlaw nangmah nih na hngal dih ti kha si. Nangmah le keimah si selaw dai tein ko. Hi zat minung ah hin hi hi zeitindah an tuah lai? A kan haltu kha Khrih a si. Rian a kan petu minang ca nunnak ah rian a kan petu hi Jesuh a si zeizong vialte tuah khotu a si tiah zumnak aa tel hmasa lo ahcun mu ka tlamtling ta seh ti hi. Cu nih cun a caan kha a liam lengmang. Zeihmanh tuah man loin kanmah ca lawng kan nung i kan caan Bawipa nih a sunglawi tukmi nunnak caan tawite a kan pekmi hi a liam lengmang a liam lengmang. Zeitik ah na tlam a tling khawh lai? Sihmanhsehlaw Andrew zumnak kha Bawipa Jesuh nih a duh tukmi a si. Kannih cu kan ngeimi ti kha Bawipa sinah rak chuahpi kan rian si. Midang caah chuahpi kha. Thluachuah pe khotu Bawipa si. Cucaah cun tam deuh ngei ta ning ka tlamtling ta sela cu lawng cun midang caah nunnak hawi bantukin hman kaa zuam ve te lai ti ruah kha midang ca nun a rak si lo. Cu kan ruah chung kha keimah ca i aa ruahmi mah zawn ruahnak lungthin kan ngei rih caah taksa nun in kan rak um lio a si ti kha a thar in theih ṭhan hna u sih. Bawipa sinah thla cam usih law midang ca nunnak hman khawhnak ding ca nunnak thar thuam kan ngeihnak hnga ding ca Bawipa sinah hal kan hal. Cucaah cun cute cu ngakchia pa te chuncaw te zong cu midang caah a rak chuah khomi ngakchia pa zong kha zohchun aa tlak i cu lawng si loin cu ngakchia pa te rawl Philip nih phaisa zahnih hmanh a dai lai lo ti cuahmah lio ah ngakchia pa te rawl kha Andrew nih Bawipa nih pei kan hal cu rawl va kawl tuah u ti ahcun hihi ka hmuh ti cu ka rian a si ti aa hngalmi zumnak kha nihin ah hin kan i cawn awk a rak si. Cucaah cun nihin ah zeital midang sinah kan pekchanh ding a um lo zongah kan hawinu kan hawipa ka nupi ka va a thin hun cuahmah lio ah amah a palh ti ka theih ko zongah dai tein in piak khi amah ca nun a si i cucu kaa ngeihmi a si. Zumtu ka caah Bawipa nih a rak ka pek cangmi a si. Cuti cu hman khawh dingah nang le kei kan si kha Bawipa nih a theih caah hi rian hi a kan pekmi a si. Zumtu rian a si. Khrih nunzia a si. Cucaah cun cuti cu basic te Khrihfa nun step pakhatnak te kha minung tampi cu kan lonh i mission rian hna cu kan ṭuan cuahmah ko lai nain cuti cu kan tlol ahcun cu vialte ahcun evangelist tampi an tolh. Pastor tampi kan tlu. Thawngṭha cu kan phuan ko lai nain nihin ah hin Bawipa nih hin lungtekep hman a herh ahcun a hman. Lungtekep cu zungzal nunnak a phan kho lai maw? Thisen in a tlan kho maw? A tlan khawh lo zongah vanram a phan hnga lo ding lungtekep le funghreu hmanh Bawipa nih thawngṭha aupi khawhnak a pek ahcun minung nang le kei zong amah zumtu a fa kan si lo buin Bible na rel ahcun Bawipa nih midang khamnak ca a hman khawh ti hi zum hna u sih. Thawngṭha ka aupimi hi a ngan bikmi a sang bikmi Bawipa rian a rak si lo. Midang ca nunnak ding ca i pakhat aa telmi si ve. Cucaah cun zumtu na nunnak ah, na chungkhar ah, na Khrihfabu ah cu bantukin kan nun te kha step hnu pakhat hnu pakhat in Khrih nunnak lei ah kar kan hlan ahcun thawngṭha phuang lengmangmi keimah le nangmah kha Khrih hmai ah a rian kan ṭuan ning hi a sang le a niam a um lo. Bawipa nih cucu a kan duhpimi a rak si ti kha tuchan ah hin chim ṭhan ka duhmi a si. Linak ah kan hmuhmi cu kan kal lai rang deuh in midang ca nun cu Khrih a pum a simi Khrihfabu ṭhanternak a si. Khrihfabu ṭhanternak a si. Galati cakuat ah kan cang thimmi kha kan vun rel si ahcun cucaah ṭhatnak tuah kha bal hlah u. Kan ngol lo a si ahcun a theitlai kan zun can a phan ve te ko lai. Cucaah cun a can kan ngeih fate mi cungah ṭhatnak tuah kha i zuam u si law hite hi ka uar taktakmi a si. Zumnak lei ah kan rualchan a simi hna cungah khan i zuam khun hna u sih. Hallelujah. Midang timi vialte lakah step by step in Bible nih hin tuanvo a kan pek i zumnak lei ah ka chungkhar a simi Khrihfabu Khrih pum a simi ṭhan nganter ding ah hin kan tuanvo step pakhatnak a si. Minung tampi cu Khrihfabu hi a local Khrihfabu hi kal tak in hi Khrihfabu com loin a leng ah a vakmi zong khi Bawipa duhnak a si dih hnga maw timi hi ruat a hau. Minung tampi cu midang nupi le midang sinah kan ṭawn lennak kan ṭha tuk i chungkhar ah kan rak kir i ka nupi le ka fale he kan ṭawnlennak kan biakchawnnak ah a hrang tukmi si khi Bawipa aa lawm hnga maw? Zumtu nu na si hnga maw? Zumtu nun cu Khrih nih hin step by step in ṭhan ngan ding ca hin rian a kan fial i hi Bawipa nih a kan pekmi rual zumnak ah kan rualchan a simi an zawn hi ruah khun ding kan si. Ruah khun ding kan si. Minung tampi cu Khrihfabu dang he kan kal tikah hin an fim i anmah le anmah an kong i ceih hna seh an kan ti i kan hawipa kong hoi hna kan kan hal thul. Kannih hna cu an kan hal long si lo. Hal lo chim hna kan thiam tuk. Hal lo chim thiam khi mi kong ceih si. Kanmah le kanmah kha kan kong an kan ceihter. Rian kan ṭuannak zong ah hin kan Khrihfabu kong an kan hal. Sihmanhsehlaw u le nau hna, Bawipa nih hin na duh zong duh lo zong ah hika Khrihfabu ah hin chungkhar si ding in a kan funtom cang ti hi hngal hna u sih. Zumnak lei ah kan unau kan chungkhar kan rualchan an si ti hi hngal hna u sih. I daw u sih. Midang timi vialte universal ah a kaupi lak ah hin hi ka chungkhar hi caah hin Bawipa nih nung hmasa u ti hi a kan fial. Minung tampi cu kan khuami zong ka ti ton hna. Khua i an chuahkehnak khua khi an zangfah an dawt. An cheuhra cheukhat hna an va chiah thulh. A si lo. Bawipa nih rian kan fuil mi hi local ah hin chungkhar zumnak a rualchan ah i funtom u, ṭuanṭi u. Nangmah na ṭuannak le amah ṭuannak kha aa dang cio lai i hmunkhat ah kan ngeihmi kan i funtom lai i cuticun local church Khrih a pum hi kan ṭhanter lai i kan lu simi Khrih lei ah ṭhan ding ah au ciomi a rian fialmi kan si. Cucaah cun midang ca nun lakah hin hihi nan sinah a biapi taktak in chim ṭhan ka duh. Nangmah, nangmah, nangmah le keimah hi Bawipa nih kan i thim ruangah si lo. Bawipa nih hin zumnak a rualchan innchungkhar in a kan auhmi kan si. Ka orhlei le ka kehlei caah hin nunnak hman dingah kan auh. Kan biangian in kan i ṭhuat caan zongah khin pakhat nih hin amah ca nun i thawk i dai tein kan umpiak ahcun zeizong vialte a daitertu Bawipa a si. Hallelujah. Cucu Khrihfabu timi sullam si. Cucaah cun midang ca nun hi Bawipa nih hin Khrih nun a si i amah nun amah mui keng chin lengmang in a thawk ding kan simi kha a zuan in zuan tak i cunglei vuangan in Bawipa rian a ṭuanmi kan si lo. Zumtu cu chunglei in aa semmi cuticun kan nun in Bawipa rian kan ṭuan lai i thawngṭha chimnak zong in kan ṭuan lai i cuticun kan ṭhang lai i Jerusalem in Judea in Samaria in vawleicung khuaza kip ah amah thawngṭha phuan ding ah auh kawhmi kan si. Cuticun Khrihfa nun cu step by step in kar a hlangmi a si. A donghnak bik ah sawm kan duhmi hna cu atu kum hi nangmah le keimah pumpak thengmang Khrih nun lei ah kan ṭhan khawhnak hnga ding caah hin Bawipa rian kan midang ca rian ṭuan khawhnak hi i thawk u si ti hi kan saduhthah kan thlacamnak a si. Revival ah kan cawnmi vialte zong kha cucun aa thawk. Nihin i kan tlangtar zong hi cucun aa thawk. Tukum kan tlangtar vialte zoh u law Khrih nun lei ah zeitindah kan ṭhan lai ti hi a si. Bawipa duhnak si lai tiah ka zumh ko. Bawipa nih sersiam a kan duh ti caah si ko a si lai ti hi ka zumh ko. Cucaah cun kum hram thawk i general meeting ah khan pahnih te kan chapmi a um. Cucu Pathian nih kan Khrihfabu pumpak cio kutsam cio dingin mah tein Khrihfa Khrih nun lei ah ṭang ve dingin Khrihfabu thawhlawm kha suai lengmang kha si loin kanmah pumpak tein mi caah kei ka kal khawh lo zong ka rian ṭuan bu zong in mi sin caah a khong tuah u si ti hi kan tuah i nihin ni caan ah dollar 20 te 40 te a khong kan tuahmi keimah pumpak ka va tuahpi hna. General meeting, EC meeting in cute cu nihin ah hin nan sinah chim ka duhmi cu kan pa Ngun Ṭha pa sinah Bawipa nih bia chim tiah ka ruah i a rak chuahpi tikah ahohmanh alnak um lo i mi sin ah khong te kan ngei. Sata bawi le Zaza pa nih an a khong an kan tlaih piak i keimah nih ka va telpi hna. Ka uar taktak. Cuti ahcun midang caah na ti khawh tein san lengmang kha Bawipa nih kan fial. Khrihfabu budget kan ngei ciami kha rianṭuantu hna nih a mong kha a sang le a niam kan cha lengmang mi lawng kha i rin ding si lo. Kanmah kut tein midang caah rian kan ṭuan ve ding kha si. Na pahnihnak, nihin ah chungṭuan nih thawng an kan thanh kha. Food bank kan timi cu misifak ca si. Midang kanmah nakin a har deuhmi kha Khrihfabu pumpak nih hin Khrihfabu i rin loin keimah pumpak hrimhrim nih a harmi kha kultal ṭhennak caan nanmah nih inn ah va kal i va pek hi a caan ahcun kan ning a zah bantuk caan kan ngei lo bantuk a si caah cu te caan ṭha kan ser. Cucaah cun food bank kha thawng an kan thanhmi kha si. Nihin ah kan Khrihfabu ah kan zumnak in kan rualchan simi a har taktakmi an um dakaw. Midang nih maw an bawmh hna lai? Zumtu kan si ahcun Bawipa nih ṭuanvo kan pek. Cucaah cun facang ti lawng facang tu tun tampi a pemi nan um. Cuti hna nan pek kaa lawm tuk. Cu lawng za lo cuka food bank ahcun Bawipa nih an pekmi te kha nangmah ca lawng zawnruahnak lawng zoh loin midang zawnruahnak he cute cu food bank ah rak pu ve. Inn man pek a ngei lomi tampi an um ri kan member ah. Cute cu kul tete a khong a khong lai i thakhat inn man kan pek te khawh hna. Zeitluk in dah Bawipa aa lawm lai. Pathian bia tampi kan hmuh. Masifak hna, cawmtu ngei lo hna, nun khuahar in ummi hna, an ca va ruat khi Bawipa aa lawm bikmi a si. Cucu kan raithawinak sang bik a si ti kha Bawipa bia kan hmuhmi a si. Cucaah cun kan bia sau lai caah ka bia ka vun donghter lai. U le nau hna, midang ca nun hi thukpi in ruat law na nun ah nihin ah hman khawh i zuam u si law cucu na nupi ca a si, na fa ca a si, na chungkhar ca a si, na Khrihfabu ca a si. A sang bikmi Jesuh Khrih nunzia a si. Jesuh Khrih nih a kan fialmi a si. Nifa kan nunnak ah philh hlah u sih. Zingka kan kal zong in zeitindah keimah ca lawng i ruah loin midang ca hin kei ka tuah khawh lai. Zeital ka pek ka chan khawh lo zongah a bia i fa sak lo tein in khawhnak le ngaihthiam khawhnak tal ka ngei maw? Bawipa nih a ka ngaihthiam bantukin nanmah pakhat le pakhat i ngaihthiam u a timi nun hi nihin ah kei hi bia in nunnak ka hmang kho maw tiin a hmete hmete in Khrih nunzia lei ah kar hlang hna u si tiah tu caan ah Pathian bia in sawm kan duhmi hna a si. Kan dihlak caah Bawipa nih a tha ding thluachuahnak kan pek piak ko seh. Ni lawm tuk. Kan dihlak kan dir lai.